Magnificat anima mea, Dominum. Exultat in spiritus meus, in Deo salutavit meo. Quia respexit humilitatem ancile sue, ec genim ex hoc beata medice generatione. Quia fecit mihi magna qui potest ex sancto nome et misericordia eius as progenie et in progenie timentibus eius. Fecit profetia in agio sua, dispersit super momentes corpi. Deposo uit potestes de sedes, et exalta vit humile. Suscepit Israel puerum tu, recordatus misericordiae suae. Si cum omnibus est a patres nos, Patrii et Filiu, et Spiritui Sancti.